Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki ni akinyite kauntini ya Meru kuthuja mirandi iria igwitithua na mbere rungu rwa thirikari nene, aria atumiritie kurekerua kwa bilioni 1 gutetheria gwitithua nkathi kwa cibitari ya level 5 gutuika level 6, bilioni ingi kiri kwagirithia thoko ya Gakoromone, bilioni 3.7 kwagirithia barabara cia gutonya Mutindwa, na bilioni ingi 39 kwagirithia barabara kiri icigo bionthe kenda. Nelly Kithinji ni agutwambiria. Rwang'i rwa ugima ruri rwa gitumi mono aja nthigurune. Ntuku ya narua, kaunti ya Meru nirikanitwe na njira ya mwanya ni aria munini wa Rais Professor Kithure Kindiki ariungite cibitari ya Meru Teaching and Referral kenda gutegera mwako jwitite na mbere kiri cibitari iji, juria jukwirikana ni jwa kinandi na jugatetheria kiri gukiria cibitari iji mwanka level 6. As you are aware, the government has decided to upgrade this hospital, and we have already started the process of aligning the facilities and the processes and the human resource capacity of this hospital so that it can be assessed and upgraded from the current level 5 to level 6. As you are aware, level 6 is a national teaching and referral hospital, and it is therefore going to be the same level with the other level 6 hospitals we have in the country, like Kenyatta National Hospital, like KU Teaching and Referral Hospital, like Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, and this hospital will continue serving even better the residents of Meru County, Tharaka Nithi County, some from Embu County, this side of Runyenjes, Isiolo, Laikipia, some from Marsabit, I'm told they come here, especially for those who have critical illnesses. Kindiki agitariria mworoto jwao ni gutigira akari ba Meru ni bakwona mautungata nkurani, batigwita cibitari cia kuraja. The residents of this region will have no reason to travel to Nairobi or to travel elsewhere for any kind of treatment. So we are going to get the best specialists, doctors, we are going to get the best medical personnel and the best facilities. And so for us as a county, we are so proud with the government of Kenya. We are here to support the government agenda, and we are here to remain in the government because that is where the resources that we need to elevate this hospital, to upgrade the markets in Meru, Your Excellency. Nyumene bagikinya thoko ya Gakoromone. So we are building markets. Tuko na ingine Mikindori ya 320 million. Tuko na ingine tumejenga hapa Mwishoni. Tuko na ingine tumejenga hapa Kamachege. Tuko na masoko kwa jumla 17. Ukitoa Gakoromone, we have another 17 market. Turethira twina maendeleo ya ira twinayo narua. Butiraibwa itwitite gwaka barabara ya Nithi Bridge. Butiraibwa itwitite gwitithia Meru ya City. Barabara za county, za hapa town ya Meru ni mbaya. Serikali imetoa shilingi bilioni 3.7 kutengeneza barabara za town. Ria muthia buru, agituma ntumwa kiri wari munini wa rais jawe Rigathi Gachagua, kendi onga berigiri kwithirwa bari naye aja kaunti ya Meru. Mimi nasikia kuna watu wana safari hapa, sijui siku gani. Nyinyi nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ukifika hapa, kuja na heshima bwana. Wewe kuja na heshima. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji.